Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin, papagayam. Inta ibasa ti Proverbio 24, versikulo 10. No nakapoy ka iti tiyempo, tiriribok, awan dua-dua ang nakapoy ka. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Saan ka di pa yanalpas ti balay nga aramiden da tatang? Jack amo saan pa'y siguro? Makabulan na asana nagaw-awid ni tatang? Ada tao. Mapanoy lokatiri daw, Alan. O nanang. Umay kan Jocelyn. Tatang, adda kadwayo asim mangpet? Wen, manipod ita. Addan may kadwa nga inam, Alan. Anya? Anya ti kahit asawan da ito'y, Leonard. Dito'y kamin balay nga agdan na ni Jocelyn. Iso tay ayatan. Nagsakit mo tanda ito'y nga inaramid mo. Ladingitak, ngamdi ka na ayatan, Doris. Anya? Agkakabalay tayo. Ngamno di mo kayat, nawaya ka pumanaw. Saan? Iyawid mo day tababaim ija yan datatang kananang mo. Anya? Nagturad kalakit din amang ipakita iti kastoy nga aramid mo iti anak ta. Anak ko lang ni Alan, Doris. Anak ko lang. Awan ti bibiyang nanonyaman ti kayat kong aramidan. Anya, at da insangpet ni tatang mo amasikog a babae kunam Alan. Kasta nga rod, lolo. Ay nagalasain. Masurunak ka ni tatang. Iso ngay mayak ita dito'y balayo, lolo. Nagloko matanday tanga amam Alan. Lolo. Tinasayaat. Mapantay tamot lang iti balayo. Uwan, lolo. Kaya't kuapan ka ti imbagam kanya. Pudnugayam ti imbaga kanyak ni Alan, Doris. Uwan tatang. Talagang awan ba inday ta asawam? Tatang. Idarum mo ida. Saanan tatang? Jack ipilit ti bagi. No di na kun kayat ti asawak. Ay, addakan ka day ta, Doris. Hanggang panunutam tinaibagak. Mabalin mo ida nga idarom. Apay day ta amali tayo, nanang. Pumanaw akong dito'y balay, Alan. Anya? Sa dino ti papanan nyo? Inakagsapol iti panggadak iti syudad. Kasanuak dito yan. Agyan kalata diti balay. Di ka pumanpanaw. Nanang. Sikat ya dakarbangan na diti abalay, anak ko. Uwan, nanang. Talaga nga min adya akon mairusok ti kastoy a sitwasyon tayo dito'y balay. Itatawanan ti inam diti balay. Kaya't ko sikat ti mga ramid iti trabaho na dito'y balay, Alan. Tatang. Agluto ka masapay ti bigat. Aglaba ka, kan aminan. Nawatam? Uwan, tatang. Mala. Aglampaso ka nga rodan. Tamapan ako iti trabaho. Ate ko pa yan ti may sa akatulong. Anya mo tanti kastoy. Alan, nalpas ako na namigan. Rumwarak pa eh. Sa dino ti papanan nyo, manang Jocelyn. Inak lang agyo si Ditarwar. Kalpasan na, inak makitong it. Sige. Una yun day ta babae. Ultimo pinggan ananganan na. Di na pa'y maugasan, mat. Anya matan. Anya kayo matan, manang Jocelyn. Ne, anya ti basol ko, Alan? Amo yung agdaldalusak. Ipagnayolat tanti chinelas yun dito'y. Ha? Ay, sorry, Alan ah. Adda lang amin nalipatak. Iso ang nagsubliak. Doris, adda ka numat ka din na malalaki ti dagos mo. Pudno ka day. Pudno tatang. Apay ka di. Ay, unay kayo matain. Nagpadaan yung lakit din nga agasawa. Kaya't ko lang ay panagnag ka ni Leonard. Akabaalakmat nga aramidan ter aramidan na. Aniya? Agdan na kami matan kas agasawa ka ni Edgar, tatang. Ay, jak amukan ka, Doris. Saan lang matasyak ti kastoy? Hanggang numabalin ko ma. Di mon aramid ang tinaramid ti asawam. Apay ket tinasaan, tatang.
Makamu kayo manlangin iti biyagyo. Diyak kaya't tinaramid mo ka ni Jocelyn, Alan. Anya tinaramid ko, tatang. Dahito iti tandaan naman. Uray pa anya ti pagkurkurangan ta asawak. Diyak kaya't apakitaam iti madi. Nalawag? Anya? Permiti sa ti babae yo. Takan kanunungan nyo ngamin. Pues, no di kan makaanos dito'y balay, nawayakan a pumanaw. Da kayo iti babaem ti pumanaw dito'y balay. Saan kat asyak, tatang? Anya? Mas dawak mo't Tada kayo lang arodon ti imo na anak basol. Ngamda kayo kit din ti adda dito'y balay. Kasta gayam Pues, da kami ka ni Jocelyn ti pumanaw. Masaysayaat pa'y Ngam iti may sa kondisyon. Masapol nga ilakok dahito abalay. Anya? Saan na mabalin, tatang? Kayat mo man kan saan, siyak ti masurot. Laglagi pam, siyak ti ama. Anak kalaeng Alan. Pudno ka di nga ilaklakom kano ti balayo, Leonard. Pudno, tatang. Asino tinagkuna nga ilakom ti balayo? Katadamot ni Alan nga anak mo. Tatang. Tangay agdadata si ka tinagbasol. Pumanaw ka at ilaeng kawes mo ti iruwar mo iti balayo. Anya? Adda ni Alan nga anak yo. Iso ti adda karbangan na iti balayo. Iso di ko lang ni Alan ti balay may, no isot ko nayo. Alan na pok. Agbarbartag ka? Kuya Lolo, soft drinks dito, iced tea, juice. Hanya Diyos, kat no arak dayta. Inikam lang iti straw. Kat, hanyan ti araramida mapok. Lolo, Kanayon ka matang hagbartag. uri asino matyada iti saan ko Talaga masaktan. Ala na pok. Kahit kung tagsardong iti pagadalan, diyak mayulok. Ay sana. Sana rumba nga paapiktarang kay tinapasamak iti pamilyam. Nasaysayat la ko man natataya kong lulo. Ay saan kang hagsaw iti kasta pok? Diyak maklon, tikas to yan nagbanagan ti pamilyami. Anya ti mapaspasamak kan ka, Alan. Joanna, Api nga nagbabamot ang tinaalam iti exam. diyak mayulot ti panagadal ko. Agik kata kon. Anya? Ngam sayang. Umadanin ti graduation tayo. Nadagsun ti parikot asang sangwak, Joanna. Ti ka di pa nagsina dagiti dadakkel mo ti makagapo. Uwen, kasla kayat kumatan dadalan ti biyag ko. Ay, dahi tati di mo aramidon, Alan. Saya atam kit di ti panagadal mo. Nasakit tinakam ko. Maawatan ka. Ngam saan arumbang adadaulang matan ti masakbayan. Naglangan ka manan iti klasem. Di mo kunain amapan ka manan aginom iti arak. Amuyo mat. Dakal ti parikot ko, Lolo. Ay. Sana solusyon ti panagbartag mo, apo. Kayat ko lang iliwliwag ti sakit tinakam ko, Lolo. Tikit di aramidam. Ikamang mo kini Apo Diyos ti parikot mo. Agkararag ka. Ha? Di met nakitabtabuno ka ide iti makungkunaasan di skol. Un mat, Lolo. Diyak pala malipatan idi ti teacher mi a madre. Tinasayaat. Mapan kakit di makimisa tunggalal daw ti Domingo. Lolo, Imbis nga agbarbartag ti aramidam. Ingkakat dumngag iti sasaw ti Apo. Taiso ti makatulong ken ka. Sana day taarak. Pudno tinakunakan ka ni Lolom, Alan. Iso amapan tayo iti simbaan. sige. Umayak ta makimisa. Kasta narigat mat ngamin no impanam ti parikot mo. Umasidig ka iti Apo. Tapno malaganan ti panunot mo, Alan. Sa bagay, agpaiso ti kinunam.
Laglagi pam. No nakapoy ka iti tiyempo ti riribok, awan dwa nakapoy ka. Amina ka nakapoyak. Iso nga umayak makimisa. Tapno pumigsamat ti pamatik iti Diyos. Ket tulungan nak iti parikot ko. Uan niya, Alan. King kakadi ag eskwela ita. Uwan, Lolo. Nasayaat. Uray nagsina dagiti dadakkel mo. Sayaatem lata ti agadal. Uwan, Lolo. Kang runani ti amin. Di mo liwliwayan ti mapandumngeg iti panursuro ijay simbaan. Kasta talaga ti aramidak, Lolo. Wan, tadakkel ti maitulong na kan kadayta, apo. Uwan, Lolo. Sardeng ameten ti uminom iti arak, ha? Ti arak, saan nakamatulungan na mangikat iti parikot mo? Mabartek ka lang. Kat intun mausawan kan, agsublimet lang ti parikot mo. Lolo. Ala, ingkakat agrubwata, intaing ka nag-eskwela. Kablaawan ka iti panagturpos mo ita, apok. Agyaman nak, Lolo. Ningay nanang, awan ka di? Ay, binagakamait ngan, saan nga imay? Sa nabalay, tadda kayo, Lolo. Sakti mangimartakan ka, apo. Agyaman nak, tadda kayo, Lolo. Unmata, bayam, tapartsek di tarakan ko ababoy. Rambakan tayo ti panagturpos mo iti high school. Naimbag ka pa'y, tanagrambak ka kalpasan ti graduation mo, ngam syakat saan. O di, agrambak kanto inton agturpos ka iti kuleyo. Iso anagrambak kami. Taore kas jati napasamak. Kandim teng iti biyag ko. Nakaturpusak. Babaen iti panarabay ti apo kanyak. Ay, kasta ka di? Uwan, Johanna. Iso nga idawdawat ko iti Diyos. Asapay ko, ma. Tatarabayan nak. Aging ka iti malpas ko ti panagadal ko iti kolehiyo. Saan mat nga imposible dayta? Basta lakit di say-saya atam ti panagadal mo, kan agtalag ka iti apo. Uwan, iso nga ituloy ko ti panagadal ko iti kolehiyo. Sino ti mang paadal kan ka? Dahita ti parikot ko ita. Ngam, aramidak ti amin. Tapno makapagkolehiyo ak. Agkolehiyo ni Alan nga anak mo, Doris. No kunayo amang tedak iti kwartak ni Alan. Awan kwartak, tatang. Aniya? Ibagayo kan ko ana, tamapan dumawat iti amana no damaitod na. Sige, tay baga ni Alan. Awan trabaho ni Edgar. Siyak amin ti makaam mo kadagiti kasapulan mi. Ay, daytan ti ibagbagak iday. No apay pailaan na kay den na ka iti dayjay alalaki. Pasensya kan, Alan. Awan ti kwartak amaited ko kan ka. Amumot nga da anak mi ka ni Jocelyn nga sa asikaswan mi. Ada pamilya. Sige nga ron, tatang. Mapana kon. Ikadumawat iti inam, no da kwarta na. Tasyak, talagang awan. Kumusta kan, Alan? Kastoy, iliwliwag ko lat ti bagik kan panunot ko. Oray narikot ti kasasad ko, Johanna. Si Kati Malugi, no agladladingit kakit din. Talaga, met. Iso nga isim kulatan ti parikot ko. Rombang laang nga agbalin ka a positibo. Wan gayam, kasano nga ti pagnam? Mayat, met. Naawatak, kasmay sa a working student. Ay, nasayaat no kasta. Mayat dayta, maragsakan ak parakan ka, Alan. Kat mamati ak ang maragpat mo ti arapaap mo. Gaputan nagagat ka a tao. Saan tay amalapdan tikid daw ti sitwasyon? Nga mabalintay amalapdan ti madi nga ibunga na iti biyag tayo. Papagayam di tanti nagipusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Candian.
Insurat para iti radyo ni Jonaline Menzi Carino. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panagdarabay na imbag nga oras kada kayo amin.